Cześć kochani, dzień dobry. Janusz Dąbrowski, kanał Barwy Zdrowia na YouTube. Kanał poświęcony oczywiście profilaktyce zdrowotnej i w ogóle promocji zdrowia pod każdym względem. Ci, którzy wiedzą coś już na temat tego kanału, to mogą innym po prostu powiedzieć, czym się zajmujemy tutaj, a więc i suplementacja odżywiania, i pola magnetyczne, terapeutyczne, i czysta woda, i ćwiczenia fizyczne, i optymizm, rozwój świadomości, rozwój duchowy, rozwój osobisty. Wszystko, co wpływa na nasze zdrowie, tym się po prostu zajmuję. O czym dzisiaj? Dzisiaj po prostu na playliście hipoalergiczni bardzo ciekawy artykuł omówimy. Oczywiście nie będę tego wszystkiego odczytywał, co tutaj za chwileczkę pokażę. Natomiast nakreślę pewne punkty. Natomiast sami będziecie mogli wejść na Google, wygooglujcie hipoalergiczni i artykuł. Temat tego artykułu, oczywiście tytuł wam podam tego artykułu, więc będziecie mogli ze spokojem sobie w wolnych chwilach po prostu poczytać, bo lektura jest fascynująca. Zaraz właśnie przyjdziemy, no właśnie hipoalergiczna ściema, więc ja posłuchajcie, udostępnię ekran, żeby dojść do tego artykułu. Tak, tutaj mam już i tak dalej, więc już ci, którzy znają ten hipoalergicznych, wystarczy, że wrzucicie to słówko hipoalergiczni na Google i ukaże się po prostu e, to wspaniałe pismo, czyli w tej chwili to już nie pismo, to jest oczywiście strona internetowa. Współpracuję od wielu lat z panią Żanetą Gelc, panią redaktor tego, która jest akurat no, mamą tego hipoalergicznych. Świetny człowiek w ogóle, która bardzo, że tak powiem, dba o czyste środowisko, pisze dużo artykułów, współpracuje z wieloma autorami, potrafi zapraszać ludzi z całego świata, naprawdę z całego świata, fachowców w swojej dziedzinie, ekspertów, prawdziwych ekspertów w swoich dziedzinach. A więc dzisiaj o czym? Hipoalergiczna ściema. Jeżeli o tutaj w wyszukiwarce wpiszecie sobie hipoalergiczna ściema, to znajdziecie wówczas ten artykuł, który ja już znalazłem. Oczywiście tutaj, jak widzicie, no, jeżeli wrzucicie sobie tych hipoalergicznych na Google, to znajdziecie wszystko, naprawdę wiele bardzo ciekawych rzeczy. Ale przechodzimy do tematu. Najpierw krótkie słowo wyjaśnienia. Otóż, co oznacza hipoalergiczny? Hipoalergiczny, czyli nie wywołujący alergii. Co prawda to nie tak do końca ma być, to nie jest może do końca właściwe zrozumienie. Dlaczego? Dlatego, że w ogóle słowo hipo z greckiego oznacza coś o mniejszym nasileniu hipo w odróżnieniu od hiper. Tak jest hiper wysoki poziom i hipo obniżony po prostu poziom. Hiperglikemia na przykład, wysokie poziomy cukru, hipoglikemia, obniżone poziomy cukru i tak dalej, i tak dalej. Więc produkt hipoalergiczny to zatem taki, który uczula mniej, a nie oznacza, że w ogóle nie uczula. To trzeba tutaj rozumieć. I zacznijmy od po prostu początku. Zwrócę uwagę waszą na szczególne fragmenty, które powinny nas zainteresować, a szczególnie alergików, mamy dzieci alergicznych i tak dalej. Na temat alergii dzisiaj ja nie chcę się po prostu wypowiadać, że można się pozbyć tej alergii, ale trzeba oczyścić bardzo dokładnie organizm po prostu z wielu toksyn, które powodują. Zwłaszcza dzieciaki dzisiaj mają ogromne problemy z alergiami. Teraz pytanie dlaczego? Na przykład na orzeszki ziemne, a dlaczego mają, a co się podaje im w takich specjalnych, poprzez taką specjalną aplikację w pierwszym dniu życia po narodzeniu, gdzie się podaje taki specjalny, nazwijmy to preparat, który w swoim składzie ma olej arachidowy, ale ma też aluminium, triomersal i wiele innych rzeczy takich po prostu. No i później się dziwimy, że dzieciaki chorują na alergię,
na celiakię, na cukrzycę typu 1. To jest potężna plaga w tej chwili. W wielu moich audycjach mówię, że jeżeli powiedzmy jeszcze 10-15 lat temu zdarzały się cukrzycę typu 1, bardzo poważne schorzenie, gorsze od cukrzycy typu 2 nabytej w wyniku naszego niewłaściwego stylu życia, to teraz plagą już zaczyna być cukrzyca typu 1. Chorowały na tą cukrzycę zawsze dzieciaki, mówię te 10-15 lat temu, w wieku od 12 lat i wyżej, a teraz ta granica się obniżyła do 5-6 lat i jak lekarze mówią, nawet chorują dzieci roczne, a nawet nie roczne, półroczne. No to co się stało? A cukrzyca typu 1 polega na tym, że po prostu dochodzi do poważnego uszkodzenia trzustki, która nie wytwarza insuliny. A więc co spowodowało, że trzustka nie wytwarza insuliny? Ale to temat na inną okazję. Natomiast my się teraz zajmujemy już tą sprawą hipoalergicznych i hipoalergicznej ściemy. No zaraz. Co tutaj mam zrobić? Udostępnij ekran. O dobra, dobrze, ok. Więc zaczyna się od tego, kiedy już kwas hialuronowy i Q10, czyli koenzym Q10 przestają działać jako zachęta do zakupu kosmetyków, to trzeba zastosować inny chwyt. Producenci nie spoczną, dopóki nie wykryją, na co konsument reaguje, żeby tylko produkt się sprzedał. Tak, bo nasz produkt zabiera kwas hialuronowy, czyli gładzi zmarszczki. I koenzym Q10, no oczywiście dla cery, dla zdrowia koenzym jest bardzo, bardzo potrzebny i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, no właśnie. Więc na rynku pojawił się prawdziwy wysyp tak zwanych hipoalergicznych produktów. Każda ciężarna matka czy szanująca się kobieta wybierze opcję hipoalergiczną, bo chce dla siebie coś lepszego i dla swego dziecka. A co naprawdę kupuje? Więc teraz wyjaśnijmy, to jest artykuł pani Żanety Gelc, że produkt hipoalergiczny powinien być wykonany tak, by nie wywoływać alergii. W miarę możliwości producenta powinien być w przystępnej cenie, spełniać swoją funkcję, ale też nie zawierać oczywistych i znanych alergenów. Nie ma co do tego wątpliwości, że hipoalergiczny produkt powinien mieć najdelikatniejsze właściwości, gdyż jest dedykowany dla osób wrażliwych, nie tylko dla alergików i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zasadniczo hipoalergiczne produkty nie powinny obciążać organizmu człowieka niczym zbędnym, w tym również noworodka. I teraz zobaczcie, ten wysyp tego wszystkiego jest, zobaczcie, wszędzie hipoalergiczny, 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 tu i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem co te hipoalergiczne produkty zawierają? Takie tutaj są zakreślone PG, coś tam parfum, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Więc produkt hipoalergiczny nie powinien zawierać następujących substancji, by nie narażać alergika na pogorszenie stanu zdrowia lub osoby wrażliwej na pojawienie się reakcji alergicznej, zdaniem autorki. I teraz słuchajcie, ja nie będę tego wszystkiego odczytywać, bo to nie ma sensu. To są często skomplikowane jakieś nazwy, o których my, jako niechemicy, nie mamy zielonego po prostu pojęcia. Ale zobaczcie, substancje zapachowe, czyli składniki z listy 26 najbardziej alergennych zapachów. No ma ładnie pachnieć jakiś produkt i zobaczcie, sięgniecie po prostu, jeżeli będziecie chcieli, do tego artykułu na Google'ach, więc zobaczcie, ile tutaj tego wszystkiego. To są substancje zapachowe. Dalej. 26 wymienionych tu substancji zapachowych widnieje w rozporządzeniu ministra zdrowia z dnia 30 marca 2005 roku. Warto zajrzeć do źródeł i poznać niebezpieczeństwa dla alergików. I tu znowu jest mowa o tym, że produkty hipoalergiczne nie powinny zawierać żadnych barwników chemicznych stosowanych w przemyśle spożywczym z grupy E100. Między innymi tatrazyna i tak dalej, aluminium między innymi. Zobaczcie, ile tego wszystkiego jest.
Dlatego mówię, zainteresujcie się. Nie powinny produkty hipoalergiczne zawierać szkodliwych konserwantów z grupy substancji E200 w produktach spożywczych oraz najbardziej niechlubnych środków stosowanych w produktach kosmetycznych, chemicznych. I te produkty znowu są tutaj wymienione. O, triklosan na przykład, bardzo ciekawa substancja i tak dalej, i tak dalej. A więc tego jest masę. I teraz popatrzcie. Dopiero od 2014 roku organizacja International Agency for Research on Cancer, która należy do WHO, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, zaostrzyła ocenę ryzyka zachorowań na raka powodowanego przez formaldehyd. Dopiero 2014 rok. Dotychczas formaldehyd był przez tą instytucję IARC kwalifikowany jako prawdopodobnie kancerogenny, ale dziś świat nauki ocenia go definitywnie jako dla ludzi kancerogenny. Dalej. Produkty hipoalergiczne nie powinny zawierać substancji maskujących kompozycje zapachowe, podejrzanych o powodowanie raka i zaburzeń hormonalnych, substancji ropopochodnych, które zaburzają biologiczne procesy zachodzące w skórze i uniemożliwiają oddychanie oraz wydalanie toksyn z ciała. I tak dalej, i tak dalej. Nie będę mówił tego odczytywał, bo to nie ma sensu, sami zajrzycie. Moim celem jest w tej chwili zwrócenie wam uwagi na bardzo ważne, bardzo istotne po prostu sprawy. Dalej. Substancje hipoalergiczne nie powinny zawierać silikonów nierozpuszczalnych w wodzie, wymagających środków myjących z SLS, czyli zobaczcie, jakie tutaj nazwy wychodzą. Nawet nie usiłuję w tej chwili odczytać tych nazw, bo będzie mi się język plątał. Nie powinny zawierać chemicznych filtrów UV, czyli chroniących przed promieniami ultrafioletowymi i tak dalej, i tak dalej. Emulgatorów i substancji myjących, łączących tłuszcz i wodę w jednolitą masę, a znaleźć je można w wielu szamponach, kremach, make-upach, pastach do zębów i sprayach do włosów. Przykłady: PEG i PPG. Wszystkie substancje z przedrostkiem PEG. I tutaj między innymi aluminium i tak dalej, i tak dalej. Tego produkty hipoalergiczne nie powinny zawierać. Teraz zobaczcie, sztab naukowców z organizacji EWG spędził 14 miesięcy na wnikliwych badaniach z pomocą 15 baz danych substancji toksycznych zestawionych w USA i na całym świecie. Wynik jest taki, że 53% produktów posiada składniki szkodliwe dla płuc człowieka. W wielu produktach czyszczących znaleziono tak znane środki rakotwórcze jak aldehyd mrówkowy, czyli wspomniany wcześniej formaldehyd, czy chloroform. EWG doradza, by się nie dać omamić pseudohasłami i oznaczeniami eco-friendly. Przyjazny, eko. Niektóre składniki to substancje surowo zakazane w obrocie handlowym w innych krajach świata, choćby w Skandynawii. Akurat pani Żaneta Gelc, redaktor naczelny hipoalergicznych, zna doskonale rynek duński, współpracuje z Duńczykami właśnie w sprawie produktów hipoalergicznych, prawdziwych. I teraz popatrzcie. Ten raport, o którym ja w tej chwili mówiłem, raport sugeruje konsumentom, że nie trzeba korzystać z produktów chemicznych, by skutecznie wyczyścić podłogę czy umywalkę. Służą do tego naturalne środki: sok z cytryny, ocet czy soda oczyszczona. A więc znowu zobaczcie tutaj, wszystko to są produkty hipoalergiczne, tylko pytanie, co one tu zawierają. Oczywiście odsyłam ponownie was do tego artykułu, bo wówczas będziecie mogli na spokojnie przeczytać to wszystko, co potrzeba. I teraz, co my dostajemy w produktach hipoalergicznych? Producenci wykorzystują ufność konsumentów i podają informację, że produkt hipoalergiczny jest wtedy, kiedy nie zawiera konserwantów, posiada tylko naturalne substancje zapachowe, nie posiada SLS i parabenów, czy też zawiera minimalną liczbę alergenów. Brzmi przekonująco? No jasne. Otóż nie.
alergik i tak zwany hipoalergik dla swojego bezpieczeństwa powinien sięgać po certyfikowane produkty, żeby nie dać z siebie zrobić jelenia. Dotychczas jeszcze żaden polski producent z branży kosmetycznej czy chemii gospodarczej nie przedstawił nam, czyli hipoalergicznym, produktów, które można byłoby zakwalifikować jako bezkompromisowe rozwiązanie dla alergików, zgodnie z wyżej wymienionymi kryteriami. Pojawiają się już na polskim rynku pojedyncze zagraniczne marki, które spełniają te wszystkie kryteria produktu hipoalergicznego, ale detaliści stronią od producentów, którzy nie stosują reklamy telewizyjnej jako środek promocji produktu. A producenci, którzy inwestują w badania, certyfikacje i zdrowe składniki, nie poświęcą już środków w masową reklamę, niestety. I tak to, kochani, jest, że faktycznie my kupujemy na bazie reklam. Przecież zobaczcie, jeżeli chodzi o reklamy leków czy produktów medycznych w reklamach telewizyjnych, ja prawie nie oglądam w ogóle telewizji, czasami jest włączony, no mama moja ogląda akurat różnego rodzaju programy i później jak się kończy jeden, to te reklamy lecą chyba przez 10 minut. No i wszystkie te produkty, wszystko na kichanie, na swędzenie, na łupież i na brak łupieżu i na wszystko tam jest i wszystko to jest cudowne i tak dalej, i tak dalej. No, i my to później kupujemy, bo w telewizji powiedzieli przecież i tak dalej. Teraz następna sprawa. Polskie prawo nie definiuje jeszcze słowa hipoalergiczny. Nie możemy więc mieć do producentów kosmetyków pretensji, gdyż próbują jedynie sprzedać swój produkt, skrzętnie wykorzystując luki prawne. Ale czy powinniśmy akceptować jawne wprowadzanie w błąd? Czy sieci handlowe powinny to akceptować? I tutaj jest, słuchajcie, problem. I po prostu powinniśmy się nauczyć wybierać. Więc jak wybierać? Nie liczmy na to, że najlepszy wybór doradzi nam sprzedawca w aptece, bo kieruje nim nie dobry skład produktu, ale dobra marża przede wszystkim. I teraz przykładowy skład serii adresowanej dla alergików i osób z AZS, czy atopowym zapaleniem skóry. I tutaj wymienione wszystko tutaj, co jest dla nich polecane. I konkluzja prosta. Polecany jest pakiet związków ropopochodnych, środków zapachowych i parabenów, a nazywany jest produktem hipoalergicznym. Zdecydowanie odradzamy. Proponujemy inspirować się duńskim stowarzyszeniem Astma Alergii Danmark, które nie zezwala na nazywanie produktu alergicznym, jeśli zawiera on jakiekolwiek składniki szkodliwe dla zdrowia, czyli środki zapachowe, najczęstsze przyczyny alergii, toksyczne konserwanty, które bardzo często powodują nie tylko alergię, ale stopniowo jeszcze kumulację toksyn, przyczyniając się do powstania raka. Chociażby donor formaldehydu, najczęściej stosowany przez producentów DMDM, hydantoin, obecny w wielu produktach kosmetycznych, które mimo to opisywane są jako hipoalergiczne. Środki pieniądze, silikony i barwniki i tak dalej, które podobnie jak zapach nie pełnią żadnej funkcji niezbędnej po prostu dla ciała. I tutaj cytat z pani Magdaleny Oczachowskiej-adwokat. Jest to przypadek komunikacji marketingowej, której elementem jest sformułowanie celowo wprowadzające potencjalnego klienta w błąd. Producent nie powinien stosować narracji wskazującej, że produkt ma szczególną zaletę wynikającą jedynie ze zgodności z minimalnymi wymogami prawnymi, które praktycznie obowiązują wszystkich producentów kosmetyków w Unii Europejskiej. Informowanie, że dany produkt posiada wyjątkowe właściwości wskazane dla alergików, podczas gdy nie jest to zatwierdzone przez żaden organ administracji państwowej, bo jako taki nie istnieje w Polsce w kontekście hipoalergiczności, jest nadużyciem w komunikacji marketingowej. I koniec, kropka.
A więc pytanie jest, gdzie jest moralność producentów, dystrybutorów i aptekarzy? O tempora, o mores, czyli po prostu co za czasy, co za moralność, co za zwyczaje i tak dalej. Słuchajcie, no o tą moralność można byłoby zapytać wielu ludzi. Mechaników samochodowych również, którzy potrafią, nie wszyscy oczywiście, uchowaj Boże, ściemę walić. Rolników, którzy stosują pestycydy i mówią o tym, że polski producent polski rolnik jest producentem zdrowej żywności. O tą moralność warto zapytać producentów, dziwne to skojarzenie, mięsa, czyli w tym momencie już nie rolnika, tylko tego producenta, który ubija świnkę i który z kilograma mięsa robi kilo 60, kilo 80 albo 2. Będziemy pewnie o tym mówić, jak się robi po prostu takie 2 kilogramy szynki z kilograma szynki i tak dalej, poprzez naszczyki i tak dalej. Co to w ogóle jest? Co to? To jest po prostu przyzwolenie w ogóle organów państwowych na to, żebyśmy byli truci, niszczeni, żeby nasze zdrowie po prostu niszczyć zwyczajnie i tak dalej, i tak dalej. I teraz jeszcze raz powtarzam, że w polskim ustawodawstwie nie ma definicji słowa hipoalergiczności produktu. Ale zdaniem pani Żanety Gelc hipoalergiczny kosmetyk zawsze oznaczać powinien produkt bezzapachowy, bez barwników, bez rakotwórczych konserwantów. W przypadku wyrobów spożywczych jest to bardziej rozbudowane, ale przede wszystkim powinien być pozbawiony mąki pszennej, białego cukru, mleka krowiego, sztucznych konserwantów i barwników. I to jest racja. Oj, coś tutaj się kliknęło mi. I teraz o co chodzi? Określenie hipoalergiczny stało się synonimem polecany dla osób wrażliwych, nie dający żadnej gwarancji bezpieczeństwa. I jednocześnie dowodem braku odpowiedzialności ze strony producentów. Oczywistym celem wprowadzenia pojęcia hipoalergiczny napisu na produkt jest zwiększanie sprzedaży poprzez pozorne podniesienie wartości produktu i porównanie ze zwykłymi produktami. Jest to tyle tylko, że jest to zwykła marketingowa ściema. Dlatego tytuł naszej dzisiejszej audycji: hipoalergiczna po prostu ściema. I teraz słuchajcie, na zakończenie zdania bardzo ważne. Chodzi tutaj przynajmniej o dobro kobiet w ciąży, matek karmiących i o niemowlęta. Drodzy producenci, nie trójmy dzieci przez zwodniczą etykietę, której ufa matka. To jest grupa osób, która jest najbardziej narażona na ściemę. Powiedzmy sobie szczerze, stricte w celach zarobkowych, kosztem przyszłego zdrowia dzieci. A kto się martwi, tak prawdę mówiąc, o zdrowie dziecka? Jeszcze raz powtórzę, a co się dzieje w pierwszym dniu narodzin dziecka, kiedy układ odpornościowy dziecka nie jest jeszcze ukształtowany? I co mu się podaje? Ale o tym to też jeszcze chyba nakręcimy sobie pewną audycję. Bo to jest po prostu, woła o pomstę do nieba, tak prawdę mówiąc. I ostatnie zdanie pani Żanety Gelc. Jako redaktor naczelna magazynu Hipoalergiczny spotykam się z roszczeniami największych producentów, którzy wręcz żądają umieszczenia informacji o ich produktach, rzekomo hipoalergicznych w naszym piśmie i serwisie www.hipoalergiczni.pl. Nie wierzą, że firmy, które oferują produkty adresowane dla alergików, a zawierające w składzie niezalecane składniki, nie są świadome, że zwyczajnie oszukują swojego klienta. Dlatego tym wszystkim firmom mogą jedynie zaproponować naprawdę receptur. Kochani, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten temat, o hipoalergiczną ściemę, bo to jest hipoalergiczna ściema, nie wszystko złoto, co się świeci, ubarwienie. Do czego my zostaliśmy przyzwyczajeni? Do oszukiwania jeden drugiego. I teraz tak, taki producent, tak jak przysłowiowy rolnik, który
Boże, nasłuchałem się tego. To są fakty. Te truskawki są dla nas, a te powiedzmy na sprzedaż. Mówię o działce, a więc już, a my na targu nawet mówi, proszę pana, czy to nie pryskane? Nie pryskane, nie pryskane. No nie mamy żadnej pewności. Kto kogo oszukuje? I czy ci producenci wszyscy, ja mam na myśli wszystkich producentów, nie są oszukiwani przez innych producentów? Im się wydaje tylko, że to ja tutaj robię zarobek, tu fałszuję różne rzeczy i tak dalej, ale przecież ten producent również ma dzieci, ma rodzinę i tak dalej, i tak dalej. I kupuje produkty innego producenta i co, wierzy, że inny to wyprodukował to uczciwie? Wiecie co, dość tej ściemy, naprawdę dość tej ściemy. Dość tej ściemy. Jest to naprawdę wkurzające. Wszyscy ci ludzie zapłacą i to bardzo mocno zapłacą. Przyjdzie taki czas. Nie mam na myśli tej ludzkiej sprawiedliwości, bo ta ludzka sprawiedliwość jest bardzo na pstrym koniu jeździ, tak prawdę mówiąc, jak ta łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Trudne są pewne rzeczy do zrozumienia, ale tym bardziej, słuchajcie, chodzi o to, żeby nagłaśniać to wszystko, żeby wzrastała nasza świadomość, żebyśmy umieli sobie po prostu z tym wszystkim radzić. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Jak zwykle bardzo dziękuję, że jesteście, że odwiedzacie nasz kanał Barwy Zdrowia, że wspieracie go. Dziękuję za wszelkie lajki, za subskrypcję. Nadal o to oczywiście proszę. Widzę, że stopniowo subskrybentów przybywa. Taka moja idea fix w pewnym sensie, ale dojdziemy, że jak będzie 3333, taka specjalna liczba, to, że tak powiem, coś sobie zorganizujemy bardzo ciekawego. Tak myślę, tak myślę. 3333. Na razie nie jest to za dużo, ale ja się bardzo cieszę z tej ilości. Jeszcze do 4000 dość daleko, dojdziemy do 10 000, do 100 000. Wszystko jest możliwe. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Jak zwykle proszę o aktywność, proszę o odwiedzenie mojej strony internetowej www.januszdombrowski.pl. Może któraś z moich książek spodoba. Jest tam sporo tej wiedzy, wiecie już doskonale o tym. Inaczej nie byłoby tego kanału, że gdybym tej wiedzy nie miał. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Trzymajcie się, papatki.